ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين سيدان جمعة رحمني ورحمكم الله di antara nikmat terbesar ya Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita adalah nikmat menuntun ilmu syar'i. Nikmat mempelajari ilmu agama ini karena ia merupakan jalan menuju surga. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Siapa yang menempuh suatu jalan dalam rangka menuntut ilmu, maka Allah akan mudahkan jalannya menuju surga. Kau muslimin sedang Jumat rahimani wa rahimakumullah Namun untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat Tentu bukanlah dengan angan-angan semata Ia membutuhkan kesungguhan dan pengorbanan yang nyata Sebagaimana pepatah Arab mengatakan Man talab ula min gairi kaddin Adha'al umur fi talab al-muhali Siapa yang mencari kemuliaan Namun dengan tidak kerja keras Maka dia telah menyia-nyiakan umurnya Untuk mengejar kemustahilan Maka para ulama memberikan Nasihat-nasihat Yang menjadi acuan kita Agar dimudahkan di dalam menuntun ilmu Yang pertama adalah Seorang penuntut ilmu harus memiliki himmah aliah Harus memiliki semangat yang tinggi di dalam menuntut ilmu. Sebagaimana disebutkan oleh Syekh Al-Utsaimi dalam kitabnya Ta'dhimul Ilm, beliau mengatakan bahwasanya orang yang ingin mengejar sesuatu maka dia membutuhkan tiga hal yaitu yang terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jaz Bersemangatlah, berkemauan keraslah Untuk mengejar atau melakukan sesuatu yang bermanfaat bagimu Wasta'in billah Dan mohonlah pertolongan kepada Allah Wala ta'jaz Dan jangan lemah Jadi ada tiga hal disebutkan dalam hadis ini Yang paling pertama adalah kita dituntut memiliki kemauan yang keras Semangat yang tinggi Kemudian kita disuruh untuk memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala karena bagaimanapun tingginya semangat kita tanpa pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala maka tidak akan membuahkan hasil dan yang ketiga Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita menjadi orang yang lemah kaum muslimin sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah kemudian juga di antara hal yang dinasihatkan oleh para ulama bagi penuntut ilmu adalah hendaklah mereka betul-betul menjaga waktunya. Jangan menyia-nyiakannya. Jangan membiarkannya berlalu begitu saja tidak mendatangkan manfaat akhirat baginya. Waktu adalah hidup kita. Menyia-nyiakan waktu sama dengan menyia-nyiakan hidup kita. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis mengingatkan tentang waktu ini. Di antaranya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni'matani Magbunun fihi ma katsirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ada dua kenikmatan. Banyak sekali manusia tertipu dengan dua nikmat ini. Nikmat sehat dan nikmat waktu luang. Dan betapa banyak kita sebagai penuntut ilmu di akhir zaman ini Membuang-buang waktu kita dengan hal yang sia-sia Tidak mendatangkan manfaat bagi dunia kita Tidak juga mendatangkan manfaat bagi akhirat kita Dan sungguh waktu yang berlalu tanpa mendatangkan pahala bagi kita Kelak kita akan sesali pada hari kiamat Kau muslimin sedang jumat rahimani wa rahimakumullah Begitu ya Nabi SAW menyampaikan dalam hadisnya Bahawasanya kelak pada hari kiamat Tidak akan bergeser kaki seorang hamba Sampai dia dimintai pertanggungjawaban Di antaranya adalah dengan tentang umurnya Dalam hal apa dia habiskan Maka para tulabul ilm Hendaklah kita betul-betul memperhatikan waktu kita Jangan kita biarkan dia terbuang begitu saja untuk hal yang sia-sia apalagi kita membiarkannya berlalu dengan hal-hal yang mendatangkan dosa dosa-dosa maksiat pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara hal juga yang yang perlu kita saling mengingatkan para penuntut ilmu yaitu hendaklah kita memuliakan ilmu ini Dan diantara bentuk memuliakan ilmu ini adalah Memuliakan kitab-kitab yang berisi ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala Dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Betapa banyak kita sebagai penuntun ilmu Membiarkan kitab-kitab kita terbengkalai Bahkan di tempat-tempat yang tidak layak Berada di tempat-tempat yang kotor bahkan di kantong-kantong sampah sungguh ini merupakan sikap yang bertolak belakang dengan penuntut ilmu syar'i dan ini juga bentuk tabzir menyia-nyiakan harta karena orang tua kita membiayai kita memberikan kita uang untuk membeli kita membeli alat-alat tulis dan yang lainnya namun kita balas jasa yang besar itu dengan menyia-nyiakannya, mengabaikannya, membiarkannya kena hujan, kena panas sehingga dia rusak. Dan juga yang paling berat adalah kita telah menghinakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena ia berada di tempat yang tidak layak, tempat yang kotor. Tempat yang yang hina bergabung dengan sampah-sampah. كونوا مسلمين سريعا جمئدا رحمني ورحمكم الله اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم <تصوحيح> <تصوح> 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 الحمد <أمتلبي> لله على احسانه والشكر له على توفيقه <متنانه> <foresee> وامتنانه Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Ta'ziman li sya'nih Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Adda'i ila ridwani Kaum muslimin sedang jumat rahimani wa rahimakumullah Dan di antara hal yang terpenting Dan patut untuk terus kita ulang-ulang yeah. Sebagai nasihat bagi para penuntut ilmu adalah Teruslah memeriksa niat kita dalam menuntut ilmu Baik di awal kita menuntut ilmu, di tengah-tengah kita menuntut ilmu, bahkan sampai akhir kita menuntut ilmu, hendaklah kita terus menjaga keikhlasan niat kita ini, karena rusaknya niat merupakan sebab rusaknya semua yang berdiri di atasnya. Dengan niat yang rusak, maka perjalanan kita menuntut ilmu menjadi rusak juga, bahkan ilmu yang akan kita dapatkan juga menjadi tidak benar. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan ancaman yang sangat keras bagi orang-orang yang menuntun ilmu namun tujuan dan niatnya rusak sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ta'allama 'ilman mimma yubtagha bihi wajhullah la yata'allamuhu illa li yusiba 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfal jannah yaum al-qiyamah Siapa yang menuntun ilmu yang sepatutnya dia niatkan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala namun dia menuntutnya hanya ingin mendapatkan keuntungan dunia maka dia tidak akan mencium wanginya surga kelak pada hari kiamat maka mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat bagi kita semua dan khususnya para penuntut ilmu agar kita berbenah bila kita termasuk dari orang-orang yang masih menyia-nyiakan kitabnya, orang-orang yang masih menyia-nyiakan waktunya, maka segera kita introspeksi dan merubah diri kita berbenah untuk menjadi yang lebih baik. Inna malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Naka hamidun majid Wa barik ala Muhammad وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرب قلوبنا على طاعتك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين